Yo, da maleithu. Ojā Ningwon Waleng. Ningwon Waleng, yo. Ali pastor akha shida church akha pastor ko. Chieina ana ngahānkā chi. Ai, yaokahomana. Yaokahom pam chili church va sā pastor sāki kajina. Yaokahom chili, yaobingna kahom chili ya pastor masāngaimana. Chieina thao bhap tāli do. Yaokahom ina homki kajiva maningla, ili yaonaobingna homra jiakha i chili pastor masāngai. Ngahānkā de. No? Sheba kasā kajina uta masāpai. Chi deacon bing ho. Chieina, ara qualification yangtāhaora. Chi yangtālaga. Deacon qualification Acts athang hāngngaira, Acts chapter 6 wui verse 1 to 6. Chieina chili, chieina yanghaosa. Manglāwui qualification chili, spiritual qualification. Manglāwui qualification chi khikhala. Athum sākhangatha 12 leisālaga chiwui eina shini kapang chili, chiwui qualification chi chapter 6, Acts chapter 6, 1 to 6 li zangda lei. First na, Stephen li hāngda, full of the Holy Spirit. Manglā Katharana puikahai. Manglā Katharana puikahai. Ashi, Tangkhul tuili Manglā Katharana puikahai kaji. Katheila mathei jila. Explain sāshina. Manglā Katharana puikahai. Ara mayangtā shokra, Manglā Kathara chi hiliva, Manglā Katharana puikahai kaji, hili mashun ara ma, otsak chili, kathāda Manglā Katharana puikahai mi, kathāda sākhala. Firstly, Manglā Katharana puikahai. Sākha, iramwui thāda, kha khangarika, kha mangzāda khaleiya, hiva hili deacon sākha phāngasak haora kajiva hi, chiva chi Manglā Katharana puiva chi maning. Ina hi hāngching. Ishiva ishāvāva ngalā khani khuida. Akhava shi, ishāvā akhava. Paisho hi, ara nao kathum tili. Mangngaila. Khararla upai malei. Sao. Mi phālāk chi, khamang chi. Chieina achākumva chung, tharuk shini kahaira, phangā tharuk shini kahaira. Arali deacon sanghaidala. Ha, chieina, yo, kharā ishiva hi deacon sanglei, chieina, as, deacon sangakha khamang phāhaopai. Rehabilitation maning chi. Rehab maning chi. Deacon sāi rehab maning. Chieina, da sanghaola chi sāhaora. Chieina ishi, ini ishiva ini Manipur li shimli unglu, ung. Chakshang chili, ishi chakshang chili, apreiva rāpamsā. Ashi nao, ngansāla pamsā sā, chieina ina. Ya, nashili deacon sanghaira jila mo. Ya, apreiva thāda ringphai. Mei. Nashiva chi zingkum kayākha mamangki jida. Deacon sāda leilakha mamangra dala. Deacon sākahaili manglura la. Ya, mei mamangpai sāra ya. Mamangpai sāra ya. Zingkum kathum pailaga, deacon kupthang mangphok. Thākha rehabilitation sā. Chieina deacon sā hi rehabilitation maning. Manglā Katharana puikahai. Chiva hi. Ramna puikahai ma, maning. Chieina, chikathāli mi phāra. Chieina ithum Manglā Katharana puiyo, chieina, pastor lila shengmei, pastor lila themmei, kajiva chila maningmana. Pui katheiya, Vareli katheiya mi di hāng. Athang ina hāngngai chi. Kakhaneli, hi chapter 6 wui verse 3 li, hila. Full of wisdom. Wisdom hi, Tangkhul tuina ojā, khala? Thangkhamei. Okay. Knowledge and wisdom, dekho. Ha, knowledge pa hina, awor, tarākha kathei. No? Tarākha kathei mi. Oi, Tangkhul tarākha kathei lei. Ukhrulli shong, no? MI 969 lei, kathei na. Tarākha kathei information. Awor athemhai, thangmei. Chikathei hāngngai ko. No? Achālakha ishāvā yibing hi ABC la mathei. Thangkhamei, thangkhamei zat kha. Aravā lairik kathem sā, thangkhamei mazatlāk. Li Bible li hāngva, thangkhamei mi. Kajiva church rule sāki na, church athum singki jina, chieina thangkhamei mi darkar sāi. No, chi thangkhamei darkar sāi. Kakhane qualification ko chi manglā rinwui. Kakathumali, full of faith. Shitkasanga khaleiya mi. I shitkasang khamarei mina jiakha, Vareli shitsanglaga, Varena kahāng chi mayālaga kazata shitkasang apa chi. Arui, ithum pastor bingla, deacon bingla, kazā haira, iramnaobing hi chang, kazā haira, doctor li vāra. Firstly, church li seihā sāpara, kazā haira jiakha, chieina kakhaneli doctor li vāra, doctor li masāpaira kha, Nepali wui, jodo, leivā sāpa ji vāo. Shitkasang chili vāo. Shitkasang kajipa chi, chili makhavāpa chi. Vareli shitkasangpa chi. Chipa chili khangwo. Full of faith, shitkasang tarākha lei. Varena hi sāmira jiakha, i chili shitkasangpa chi. Ya. Seihāla sāhaira se, doctor li vāhaira, khangateilila yangphasei ne, athumna sāmishapra kha. Jiakha Nepali wui GP kazangbing chili, GP na sābing chi vālaga jiakha, chi shitkasang maningmana jina. Yo. Manglā ringthu. Moral qualification, moral li, ya. Acham, acham rin, acham, miwui acham ram chang, chiwuili, acham kharei, acham ram kathei. Acham ram thei chi khikhala. Firstly, 1 Timothy 3 wui 8, 10 li zangdalei, 10, 12 wui 13 lila zangdalei. 1 Timothy 3, 8 wui eina 10 eina, 8 wui eina 13 na lei. Firstly, worthy of respect. Mina khayāshikapai mi. Ye. Chili khayāshikapai mi hokla. Sāhāngngai sāzatpali khayāshikapaina. No? Mashungda zatdalei mipa chi. Khayāshikapai mi. Thākha theila, worthy of respect. Mina khayāshikapai mi. Chungkha khayāshikapai chili. Dress kasālila zanghaira, chānhānlila zanghaira, otsaklila zanghaira, awot kasābing. Mina khayāshikapai. Sincere kasā kakhaneli. Tuiya khamang khamti, otsak khamang sā, chukkhamaja khamang sā. Sincere kasā. Cho, sincere sā, sincere kasā mi. Ithumwui, deacon na lungli, tarā leidalei, Imphal lila pastor sāsāhaolu. Aruila, iwui mi thai tarā leidalei. Chieina, ngashan sāla aruila marakli hāng. Ais, nathum MEC lila pastor sāsā, Tamil Church li pastor sāsā. Ais, ojā, nathumli theikashurngai nina. Kha nathumwui deacon bing chi, atungli kapam government officers bing chi yangakha, mashurngaina wa. No? Atungli kha Vareli kathei thā, office li vākha. Hi sāpamai jiakha, aiya. Deacon chi thāsā, sincere mang sā. Yo, hi masāpaimana chi. Office li hāng maning ko, ara iramli matāsa. I atam akhali, aruili i project sāching. Atam akhali, Preveni project sāla school la, sā atam tharanli. Deacon na ko hi Imphal ko. Deacon na. A hi dukan sā. Chieina ina pao mikahaina, ai, sambek khani ningchānga, thaorui liter hiyākha ningchānga, kachāchāli electricity maleimana, thaorui eina shāsirao. Chieina sam chi iwui ot kasābing, ojābingli, sam chi ina khuisangmi, ishi project li. Laga KG makari thumrāmi, kachāng avāvawui athumna mavāphungmana, ina phung. Ta chieina ana man chi hāngsirao la. Ta chieina ashi dukan wui kayāng chili bora. Achālaga KG shākha eina zangda chang, ara 50, 50 na. Shā. Rong zakzak hai silai sā zakzak. Ayo chieina ready sāhaira. Gari lak sā khangsang pai. Da iwui jeep. Achālaga jeep li sāda. Jeep li chi khangsang hai. Chieina jerrycan chi khuida chieina. Jerrycan liter maku jerrycan khuida chieina ara thaorui hanmi da leili. Thaorui hani, thaorui hanpai vang, hithāda maleimala. Hithāda kha. Hili handala. Chieina, prrrr, thang hili hansang, ni hansang tharanli, akong ching teihai. Kokta chi. Hithāva chi, hing pitkahai. Hina, chieina, ai chi mamayāmana, hithāhai. Hai, okathui hithā sāsāra. Hi mina kha hithā tongla. Deacon ko. Ini kharare kahaina china. Aila sāsā hāng, sāsā hāng. Makhuimara chi lam sāngai, to ko, pitkahai. Ai, no, mamashung, hi masāranu. Oi, chi mathākahai, thai, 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 tarā hāng. Anyway, sāngai. Jerrycan li sāngaida kayā mapuila, mapuila, lemyang tu, sāngai. Khuisanghaira, Sāmi ara ishi group bing chi, kachichā muktuk tuk khuira tharāda phangā khuira bing rāser khaina. Khangachān Kwakta eina KG hi almost ngaraichān. Kwakta khalida eina KG wui ngaraichān. Shan chieina KG phangā phangā mapai. Hili phangā mapai, hili phangā mapai. KG tharāna khuihai. Laga amana mihai KG shākhani. Deacon ho chi. Sincere, really ang ho chi. Sincere, sā chi sāra. Not indulge in wine. Khamang kazāli mazanga. Hili vatangda nangka. Zam khamangli mazanga. Chi na sāki. Ara Manipur government na khamang hi legalize sāhaida kayākha chotda lei. Tong khanangda. Ukhrulli tarā yorhaora. Zam dukan shore. Legalize sāla. Chieina hilila ara kharel police na tuke, o yurna tuke. Chi malei. Legalize sākahaila hi. Chieina manghaina mangra, bottle senglaga zatlala khim. No? Chieina ishi kathao zila ji, church chu rāngaida. Chieina, zam makhamangbingli, zam bottle akha mila mangra kaji chila maleimana. Mamangmara, makhamangbing. Kha khamangbing pura free ta. No? Chieina ishi deacon bingla, ara free tala Manipur government mayālo, mangsāraosa jiya. Zas. Jiakha sāhaora. Khamang kazā chi. Chieina ara Manipur government li challenge sāda, tarākha leida lei. Arui Manipur government arui shokda khalei mina khi hāngda lei. Manipurli tourism hi develop sāsa jiakha, khani hiya mayāphalungra. Hāngda leida. Khamang akha, shanao khangarui kajiva. Legalize sāhaora, Manipurli masāmana. Kashubing pamhaibing chao, apam leimihaora. Leisera. Thāda okthui apamli. Shanao khangaruihai apam leisera. Shim, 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 shim haina. Achākum zingkum makashi khamangli, hili, Ukhrulli tukhaida, preinaobing china, shanao khangaruibing china, yurwui, hungwui office li vālaga. Cho, nathumna ithumli tukhaola, mangaruingasakmara jihaola, chiwui vang ithumli shim akha mihaola, ithumli leishirena ngaruihaola. Chiva na ngarākhap. Permission a pokhaida. Chi zingkum maphā mangāli da. Thākha kayā leimara? Kayā leimara? General legalize sākhaoda. Government na sim designate sālaga hiwui area. Shongfa hi eina hira naina hili khangarui pampaira jiakha. Puing da lei. Chieina hi ningsharki jilei. Teling solaga ina hānghaowa. Ishi ining hina ministry a hopongda care ministry lam. Care ministry da Imphalli jang Tangkhul churches chi shakwi. HIV, AIDS, drug addicts, khangaruibing do sākhavai vang. Ishina training mimilaga rāshi. Thalai sāda leida. Chili ashiwui ot kasābing china BOC li tālaga shanao khangaruibingli samphanglaga, thāda counseling milaga sālaga, Ojā Khalambam, Reverend Khalambam Talwaiva hina pastor sāda lei. Ai cho. Ishi church na thangla, ishi church hunglaga, ishina phazāla milaga, thāda meeting sārumsa. Ana matuiki jila hi. A BOC matāla, church li hunglo jina. Chieina ashi mibing china, haowi kahaina wa. Shanao. Kada chiko jina. BOC na hosangda, meeting sāla phazāki jila. No? Makada chiko ringchaili, chiko ka, makada tharuk Tangkhulnao. Kathum hina Tangkhulnao mathum. Meiteinao khani, tribal kathā. Tangkhulnao ngang chi. Khangarui mang ko BOC li pam. Chieina ara, khichan mamei khala, kachieina ngahān chieina, Tangkhulnao makada tharuk chi apāng khangkahaina, Khalambam mapitangai nai. Kashok sāna hai. Chieina ara chi khu kachila yang chi chi, ana hāng, iwui azak theila zang. Iwui azak theiwui naola zang. Da chi. Oh? Thākha ara legalize masālei sāpamhaiakha, legalize sākahai sāmini, Ukhrul mi thik sāsāra. Thik sāsāra, naramnao tarā sāsāra. Ye. Chieina ithum hi careful sādai, deacon bingla, pastor bingla, tamchithei darkar sai. Kakathumali, not pursuing dishonest gain. Athang hāngngai, iwui tharu kakhui chi. Tharu kakhui chi. Khuingailāk haoda, shāngailāk haoda, chieina chi thuikasāli, ungshoi hai. Deacon sāmi chao. Naram shong, shok lem re. North shong, khikha election li. Achonthang ishi, achonthang election chiliva, ishiwui ara iramshong East va kajiva, deaconess pangmeikap kajiva, church li ningsangmeikap kajiva, ot sāmeikap kajiva eina MLA pheisā yaowa. Ana mi theimeikap chi. No? Ana mi theimeikap haida, ali shichinlaga, ana pheisā yaosa. Election pheisā chi. Not pursuing dishonest gain. Ali kayākha mi mathei. Ana kayākha yaoshok da mathei. A kayākha taikhui, mathālāk eina taikhui. Thālāk eina taikhui. Kayākha mathei, mathālāk eina taikhui. Akhana, husband of one wife. Apreiva akhamang ni ara. Khiwuivang hi hānghaokhala jilaga, chi atam chili, Jihudibing chi, chi atam chili, ngalā khani kakhui, kathum kakhui tarā sāi. Vareshi rāsākahai. Chieina ashina, no. Iya, nathumbing ya. Vareshi sāpaira, kathānna sāpaira. Na ngalā khani khuiakha kathānna sāpaira. No? Chiko chi. Chieina arui hi biblical issue tarākha rāhaowa. Arui iwui Meiteinao, ishi Meiteinao, 60, 70, church kāva 60, 70 kāda lei, church member 100 lāngda lei. Shakzāda kakhui mi akha mazang. Aruihon mang, naoshinao khani kathum shakzā. Ithumwui Tholai yur azing, iteobing hi, Vareshi masārangla khuiserkahai. Chieina nunglaga Meitei shakzāserkahai. Chieina nava kathara shakzā makhuimana church member masāpaimara, masāpaila hi. No? Chieina ara hiwui thiliva, Vareshi sākahaibingliva, chieina nung chieina makhava, o hithāda sāva chieina masāpai. Chi atam chili sāda leisai. Chieina ngalā khani khuikasā, kathum khuikasābingli, na kathānna masāpai. Akhamang kathānna sāpaira. The moral responsibilities. Yeah, mashung khangarong chi. Lastly, deacon phungwui, manage his children and household well. Awui naongarābingli mathāda khayang mi. Le, naongarābingli mathāda khayang. Chieina, ithum chilila deacon binglila, pastor bingla, naongarā ngarikhaila zanga, naongarā ngaruikhaila zanga, naongarā makakashung zanga. Chiwuivang eina, na deacon masāpaimara kaji maningko. Naongarā chi mathāda khayang mi. Manage sā. Billy Graham shi nao, Franklin Graham, awui mahut kashinva hi, zingkum 40 kahaina na zangmang. Malipreida kazat. Aja lingchekhui. Thākha, ava Billy Graham na ungthui tongna tamsei zat, anaomayarana vang malipda tong. Kha, akhana theiki kajiva. Apreiva ani khanina anaobingli tamseiki kaji sāra, sāra sāra. Ana thuirarkahaina ngarikhai ja. Kha chi maningla, naoli mathāda makhayang, phengla mathāda mayangsang, naolila matamseibing chi, chibing sāpaimana. Naova khangarikla zangra. Kha, mathāda lei theiya, i sāngra jina, deacon bing chi. Shimkhurli yangtheiya, manage sākatheiya. Household, shimkhurli yangtheiya. Shimkhur manage sākatheiya. Shimkhur manage sākathei jiakha, seihā sāli kathān, shimkhurli hāngchithei tamchithei kaji, kala ithum church li vākha seihā sāmang ngayao thāda, deacon na resign sākahai thāda, seihā sālu sālu, deacon resign sālu da sāva chi, chi maningla, i seihā sāmitheiya, church, shimkhurli seihā sāmithei, chi sāphalungra. Deacon qualification ko chi, mera dala. Aranda chi chi ungchu khamzira kasai chi. Chieina hi chapchāda sāphalungra, sātheiphalungra, lamni khongwui tarākha zang hi. Kathālala hi qualification. Ready made. Arui government ot sāra jiakha BA pass masāakha, kaji leila chi. Qualification hi cut off mark da. Hiram hengda. Hiram makābing ya, mavāpaimara. All India hi ara yanglu. BA pass sākhaoda, na college kali vārakhala, university kali vārakhala, All India na ngazekra da. College kali zangpaira, kali zangpaira na ngazek. Na mark teohaira dala, na MA matampaimara. Ara, cut off mark akha leira, parikha thāra, na kachiho vai. Chithāda, deacon bingli ithumla cut off mark leiwo. Hi makashung masāpai. Chi kashung phalungra, chi leiphalungki jina. Deacon haira jo. Chieina ara kakhaneli, chi pung akha jari. Kakhaneli, qualification of a wife. Deacon vāsha apreiva, deacon wui, deaconess agaharabing. Da hi. Deaconess apreiva, deaconess akharabing hi khi sāra khala, athum kathāna khala. 1 Timothy 3 wui 11 li zang. Ngaraichai, athang thāda. Apreivabing hi worthy of respect, dignified kasā. Khayākha paiya, khayāshi paiya mi sāra, apreivabing. Ithumwui pastors binglala, deacon bingla, iya, ama phalak jina, apreiva jina wo. Iwa ji. So, chithāra lei lei ji. Chieina worthy of respect, dignified kasā, ora mina khayāshi pai. Chi sāra. Mina khayā mashipai kha, masāpaimara. Chānsāda, Old Testament wui apreiva yāmhai, yāmhai jipa chi pi do. Gomer. Gomer, jo? Akhara chi pastor, deacon masāpaira no. Iramli si ja. Apreiva khani kathum chida yām, nao pharāta miya yāmhai, yāmhai jiakha, akhara chi deacon makhuira do ishi. Thāthā si makhuira do. Makhuimara. Makhuimara. Alo, alo, prophet na. Kha chieina chithāhaosa kaji maningmana kha, ina hāngpava qualification mark leikahaina mo. So, shanao pānghaiya, makhuipaimana. Dignified, akhara pānghaimana ji. Kakhaneli, not malicious talker. Miwui tungli makhamatuiya. Mili thikhavai makasāpa. Apreiva sāpa. Chieina iram tuina tantak tui, chieina gossip kasā, pao kashā hi. Mayarnao eina shāi. Kha kachungkha shanao eina shāi. Hi masāngasakmara. Chieina iramwui, iram shongli lei. Ais, a chi phai, maphāmana. Preinaobingli hānghaolei. Information chi akhama yaoserhaora. Mai ni mavāosāla preinaobingli hānghaolu. Athum yaoserhaora. Gossip makasā. Miwui tungli makhamatui chimang maning ko. Thikhavai makasā. Thikhavai tui makhamatui. No? Kakhaneli, temperate kasā, chāngnaila lei, sober minded, malam hena, malam kahena mi, shanao sāphalungra, sober minded, trustworthy in everything, shitsangkapaiya shanao sāphalungra. Mashitsangkapaiya sākahaina. Aya, ina news li pākhuila chonthang. Church akhali, USA, America church akha. Church wui deacon kathāna zanghaina, shanaopa hi. Kathānao sāhaina. Pheisā kasing zanghaina. Pheisā kasing chi treasurer wui. Pheisā kasing chāngli zanghaina ma hai. Tui chi chākha zanghaina mahāng. Kha wui kasā pa thang kahāng chi sā. Ana church wui pheisā hi khuikahai. Khuilaga shichinhai. Chieina church li khuilaga, nawui kathāda church li pheisā khuihaokhala. Chieina, oi, ina khaleili, i leida leilaga ina taisāda misanghaina, yara sak chieina khuikahaina. Sākahai ina shichinhaina. Ina khamili, khali sāi kasāna. Ara i darkar sāda khui. Ithumna rālāk sāda mi akha makhuipai jina. Ava chi khuida leihaola, i hi khuirāda khui. Yuine, leihaola. Laga mashingla hāngda jina. Ina chiyākha misangkahai chi chiyākha khui. Mashingla theila chi. No? Honest makasā. Iva chi masāmara, no? Ina deacon bingwui, spouse deacon. Question akha khani leikha, chumsulu. Answer. Nekha nao sānaosei, khinda. Ara practical duties hi tālaga, next pa chi vāhaora. Practical duties of a deacon. Deacon practical duties hi khi meikhala. Ara hi kho hi kasāpava. Akhava chiva i matheithula, nala matheithula hi. Nawui manglārin, nawui moral, nawui otsak na hi, chungva chi. Chieina ithum alungva chi, tarākha matheithula. Kha hiva, nana Varena chi. Arui ina hāngtāki kajiva hiva, ayarli kathei kachungva. Practical, no? Ayarli kathei. Mi kachungkhana theiki kaji. Hiva hi ithum mathāsā sikla. Chieina mi kachungkhana theira chieina, hiva hili sakpaina sākhuilaga, iwui mirinva chiva, ngatei hāngna sakpaiva maningla, ara ithum khi sāhaosikhala. Deacon akha sāda ithum khi sāhaokhala. Firstly, Hi Bible verse wui eina maningmana, namda. Firstly, loyal supporters of the church, pastor and staff. Pastor bingli, staff bingli, church li, lungsanglāk eina kathom katheiya deacon sāphalungra. Lungsanglāk eina kathom kathei. Aya chon nang church akhali vai, chieina pao shai, ai, ajiva, ashi shimlāk mati chi mazangmana. Church wui ot kasāli. Kathā ungla chieina, ai, ana thānda leilakha mazangra chi. Aha. Ana thānda leilakha mazangphalungra chi. Varivarali kashurka, mipā chili kashurlo. Ana kathān sāda leilakha mazangra chi. Ina he. Chieina supporter sākahai, support sākahai mi sāki. Firstly, one, two, three, four hili. Support kasā hili khi sāla, seihā sāmi. Seihā sāmi. Pastor li seihā sāmi, staff li seihā sāmi, church vang seihā kasā, nashi church member katonga vang seihā sāmi. Hi darkar sai. Ithum seihā kayā sākhala te, kha seihā sāmira. Seihā sāmi hi, atam khuilaga seihā sāvai, mi kaikha zatmamān thāda zatmamānla seihā sāvai. Phaningunglu jida seihā sāmi. Continuously seihā sāmilu, sāmichinglu ji. Preivana jokara hāng jidala, awui preinaobing group bing jile. Iya, preinao akhana. Preinaobing ko, Ukhrulli ko hi. Ya, itao, ishi vang seihā kasāmilu. Khi atamli, iwui vang masāphāmana jiakha, nashi sāmishapla kore. Iwui vang masāthumana jiakha, nashi vang sāmila kore. Khamashung tui de ja. Chungkhava, akhalatta masākhuida mi masāmipha. Akhava, shongfali samphang kaji. Ya ani, ishi vangla seihā sāmilu. Ya, ya, chu, chu, chu. Aram shimli lung malaihaora. Leisāhaosa da seihā sāmi. Mangte. Akhana atam sāngkhami dala. Ya, iwui vang masāphāmana jao. Aban iwui seihā sāmi. Chu, chu, chu. Arui sāmihaosa, chu, chu, arui ina seihā sāmi. Continuously seihā sālu jila. Seihā sā chi mong tarākha lei pamla nganingla zatlaga, kasā tarākha humlaga sā. Kha ithum kazat kachiva atam seihā sā. Hikathāran atam kachida seihā sāmei kapkha. Atam kachida seihā kasā hi kathāran phākhuikhala. Nathum gari tongkha. Gari accident shoknanai haili zanghaira nathum chang. Ngatānanai haili zanghai theira chang. Khipāli phaningung. Ya, Varivara kanmilu. Tongde chi. Karung chi ya Varivara. Ngangda seihā sā. Then continuously seihā sāmilu. Kashi kamang lei, kasāng ngalpai, seihā sāmilu. Phaningunglaga seihā sāmilu. Chi pailāk dala maningra. Ada Varivara, o, chithāwui eina, chithāwui eina, chithāwui eina, chithāwui eina mavāla, awui vang, awui vang, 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 vang da, kashi shena, seihā sāmi, kasā chi. So, seihā sāmi. Pastor bing vang seihā sāmi. Pastor seihā sāmiakha, ishi church va pastor seihā sāmilāk, ishi Meiteibing church va pastor vang seihā sāmi. Ishi pastor khangachei tarākha thei, tamchithei theikhamei, visit sātheimei, chān ngahāntheikhamei. Chieina seihā sāmi, pastor bingli, kala church li seihā sāmi, mibing chi, sai. Deacon bingli khangko hi. Chieina deacon bing meeting sākha deacon meeting pamra jiakha, chili kashika minute 5 seihā sāli khang maningko. Atam kachida seihā sā. Yo, atam kachida seihā sā. Hithāda kasai. Kakhaneli, paisa. Mi kathei. Mi kathei deacon sāphalungra. Ithum akhamei ni, Kathmandu li samphangna, pastor sāsai. Ana hāngli na, nawui deacon bing va kashāngbing mang lei. Awui deacon bing chi. Chieina ana ili yangla. Kho kashāngbingna masāli ban sāra lei. Ivām da chieina. Ya? Ina paisa sing kashāngbing mang lei. Athum masāli ban sāra lei. Church kaji hi deacon bingna singpamna, deacon bingna avāvana wo. Khipā ina mashokakha, shokkashappa china avāva masāpamakha, makashokpa chi sangkha iwui church thihaora jihaola. No? Ana avāvana, ana kaphungna, chieina kashok thei sāki. Usim ta khakhai ji. Chieina ili sponsor sāsā ma Doctor John Kim hona. Awui church sā ji. Ana deacon bingli hāngi ji. Ili pastor li sāpam fulo jiakha, Zung khani alungli, iwui church meeting tung muzikpai church san, thākha ithum. Yujiwo. Chieina ithum tong chi, am takhana yang china, sāshappa. Iwui deacon bing pas, sāshappa. Chi sālu chi. Chieina mi katheibing china deacon sāki. Mami katheibing deacon sāmara. Lo. Chieina ithum mi thei kachi mi thei polo. Chieina shi shim chi mi thei ra, chi sāra chi Preivali ni vera so. Mi thei ra sa chi. Kha mi theipa chi. Mi theipa chi. Mi theipa chieina shu tong pong mi theipa maningla. Iwui khalei chi mi theipa chi sāmara. Financially. Kakhaneli, kathumali, katong mathei, encourage kasā. Thei chang, pastor lila, or nashi ot sābinglila, question masāpamla, katong mathei. Katong hili, question kasāla zange, masāthei turo, asho jina chim phāthei. Sāsāusa. Sāsāusa jila, katongdala chi. Ithumva chi hāngakha, criticize sāni vang khuila, ai chipa china phāmeira, da kahāng chi. Chi katongdala. Ningla. Katong mathei jila chi. Kathum, khamatili support kasāli visit sākha. Visitation. Pastors bingli visit sākha. Church member li visit sākha. Ithumwui ishi pastor zangngaira. Sāmi zangngaira. Aling hānao we. Oh. Ojā nawui pastor deacon akha khani, deacon group rālaga maningla, deacon rālaga, oi ojā, nawui vang ishi deacon ni seihā sāmisa, masālāk to, deacon ni rālaga shi. Right. Seihā sāki jina, deacon ni wala, oi pastor nawui vang seihā sā. I first li kathei chi, i kashui jina, i lairik tamda lei, i khongnai no, ini li pam. Chieina next li pam ba chi, ithum class sāsālaga, kupaida pastor won haina. American no jong. Chieina pastor, ashiva pastor sāthuwa, ordain sāmihaoda, chithang ordain sāthuwa pastor won. Chieina ungsonao, ithum azak theimang. Ungsonao, khani iya ministry li makazang. Ashi shimli pamthāna. Oh, yaothui shangla, ya, Craig hoi. Craig li seihā shang sāmi jina ko. Deacon la makhaning ko. Ungsonao. Kala wule. Pastor sālaga, achi rimeikapta funeral service conduct sāki. Pastor Mesio funeral conduct sāki chieina first time. Rimeikap kaji funeral service conduct sāki chieina, masāranglaga, ini ini, au chiwui vang seihā shang sākhami. Naoshinao ko. Thāda zingkum thumrāwui chang. Mathākha theikhui jila. Deacon la maning chi. Thāda aning nung sonao seihā sā. Ithum chi darkar sā. Ithum pastor bing seihā sāmihaoke. Ina vang seihā sāmida ko. Kaji chi darkar sā. Hi makumra yu hi. Kakhaneli, faithful attendance at the service of the Lord. Faithful sālaga na church kakā. Deacon sālaga church kāmang maningla, continuously deacon sāla masāla, regular sālaga kakā. Communion serve sāli kazang, chiwui ithumna assignment sāmihaowa. Kakathumali, chili, number 2 hili. Ithum deacon bing hiva. Hiyākha change sāphur ko. Jala zang. Ishi tong change sāphur. Ithumva, Doshang worship service haophok ura jiakha, se meditation room li jiakha kali zangpam sāra da, deacon ko. No? Chili sākhu, seihā sākhuilaga shok. Jiakha jin thamra. Iram hi kachiwui eina haophok lei tara khai lam thei. Jiakha deacon bing hi, khamongli pamki jina. Deacon bing hi. Mi khararabing hi, cho, rālu, cho, rālu, hi zangpamlu, hi tālu, hi tālu, hi tālu, chi hāngki. Ishiva athum pamsera, shoklaga deacon shili kapamao, laga mi shoksera khalei athum, the last li shok. Thākha church member bingli invite kasā, welcome sā malei. No? Chieina aram khangateibingli kharar khararnaobingna, khamongli pamlaga, zanglu cho, oh, rālu, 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 da hāng chieina, marā khaleng, chi hamlāk eina khararbing chieina, ringphālāk eina zang. Welcome sāmi. Iram jing sāi. Yaronao ngalānao hali hai. Mai, yaronao ngalānao hai. Ajao li hāngke. Awu church li maram maram li kau. Aya John, John Sunday li, ishiva man mutue. Ikhunungva, iva tira zan, iva la zan, ngalānao, iva ngalānao, yaronao. Pam thāda, jeni na mendel ka. Salute. Mendel lo sāna, ngam zila shao kani. Thāda shini, thāda shao chang ne. Moli, after kani je. Salute. Ina mayarwui. Ai, ojā iya silent sāke. Iva ni phākhavai vang sāda. Welcome sākhavai mi zangda. Zāpamna, an very unwelcome sai. Welcome sākhavai vang. Zanglu chila zanglu, na zāpam haili zāpamlu jiakha, phāmeida zanglu. Kha ithumva, church kam suihaida nana hili pamlu, i pamki lilak lak paolo ithumva. Kha katharbingva chonlākda chi. Marak marakli rākābing chi. Khamongli mazangleila zanglaga khipāli welcome masā, kali pamli lam phākhui jida. Chieina, Ukhrul mang maningmana. Nashi church kali china. Church makāmi da, marakli rākā china. Matheida, na chira rākā jida. Laga mathāda welcome masāakha, next li makāngaithu. Chieina welcome sā. Encouraging and participate in activities of the church. Chiva nathum ot sāranbing sākahaina. Kakhaneli, athang ina hānghaira tithes maram chi. Generosity, mangachilākla khami, hi darkar sai. Malung zangngaila khami. Ishiwui, iwui church hi, iwui pastor, Livingstone eina, Livingstone Oinam hon inina pastor sāda. Church li rākahaira, zungmachida kathar kathar himi. Zungmakha alung chili, church li tamsei khami maram. Zungmakhali a hi tithes khami, kala church li khami, ishiva, ithum thāda receipt katsiralo. Makhami zanghaira jiakha, zungmakha alungli, inina hoklu chang. Hi kasaka hotda. Khangazek. Khangazek pa chiva kakharar maning chi. Ini church li, mingailo, mamingaimilo, ye khim thang. Kha, mirana. Russia sāda, nali, Varewui shāra chi khuirālo chi. Makhuirāakha, iwui tamkhei chi mayaola. Question sā, ina tamchithei chili, nali, Varewui miran chi khuirālo chi matamchithei Maningakha na pā matāthumla. Kha nawui chiva Varena sharuk tharāwuili akha khuirālu kaji. Nali hāngkahai ko, chieina milu, nawui vang kankhanā ko. Nawui vang ko ina hāngda khalei. Nana mamisālala, ishi church li pai ko. Kha na miran ko. Ye theilu kajina wo. Chieina Bible tamchithei chi katonga tamchithei chi darkar sāi. Miran ko. Chieina nali nashili tithe mathāmara, pāli mathāmara. Kha nawui sāran ringphāthu. Sāran ringphāthu. Kajiva chi tamchithei darkar sāi. Iwui Meiteina mang e. Chieina ina i kachāng khaliya pa shim tui. Minute 10 va thāda, kathāda sāra khala chi tamchithei khangachai. Church li akshida zanghai mashokpai. Meitei va shi shokzang, shokzang chi khangachai ne. Aram min bin ting ma kha shu zang ba shokzang khangachai ne. Chieina shili chim sang ne. Akshida zanghai masākapai mine mashokpai. No? Laga church na phai khangkā sāra. Bench. Kanai, chi chingtong ma phai khangkā kan. Hi Varewui church. Thāda ruru tamchithei la chi. Hi chi wo ne wo. Masāpapalaga i sai mamai jiakha, ina Vareli khokharum chi kathā sālaga matamchithei la chi. Chieina chi sāchithei chi darkar sāi. Chieina member chi hānghaira, church manage kasā hili, deacon bingna church manage kasā hili, partiality maleipai. Hi Tangkhulli marān lei ko. Hi khuishok khavai sāra. Iva tong khuishok rarmana, chi khuishok te hāra kha. Iva 70, 80% chi, iva khuishok wan. Partiality maleimara. Ina machang. Ashi executive secretary hi, ini athei. Auto li ina mayangngai kha, ali mayangngai. Auto na maphāsākha ali mayangngai. Ina mai thāda, hithāda, hithāda, hithāda. Ithum society problem no. Ithum tribal society ling hithā sānahaida. Atung chi thāda thāda pam. Chieina, naoda church wui discipline ni, o khikhani, khi khuirā tangtharan ni. Ithumwui kharewui zangsā chi phuchuk sālaga, chieina ungnam chan, ungnam chan. Partiality hi leikha sāna. Chieina church li administration ni partiality chi maleimara. Chiwuivang eina, ina Meitei church hānghaowa. Ishiva kakazā mi khalei tharan ni, khareli ya, kaikhava kazā shon ni mi lei ni de. Kazālui, kazālui, hospital li malui. Mi, mi, chieina. Kaikhali mi shon shon no. Chieina ishiva limit eina lei. Zingkum akhali, mi akhashi kazāakha, thingkha thum mira. Hospital li vāli vāluila, mamilumara. No? Next year li thingkha thum mira. Next year li thingkha thum mira. Kaji kazā mi tarākha leihaola chi. Hospital kavā chida kachāng chida thingkha thum, thingkha thum mira chi, ishi church chili kuphaora. Ningla, church, thāda khani shida kavāla ma china. Thāda khani shi chi, thingkha thum, thingkha thum, thingkha thum mira, ishi church budget thāda thāda haina. Chila masāpaida, personality chi. Chieina, mingai sālala. Ai, mingaila yaruina milo. As a church va, hirang haina. Kaji chi leikahai tharanli, partiality chimna. Thāda example eina hāngni chi. Management sā chi. Kakhaneli, church hi deacons bing hi, iwui vang kannakhavai deacon sā maningmana, i thing sāna. Iwui kannakhavai vang deacon sā maning. Iwui tongkhavai vang deacon sā maningmana. Iva hili chigatkhavai vang, mikhavai vang, katomkhavai vang sāna, khuiakha, niwui deacon sāla thei, thei. Ningla, hiwui eina khi kannara kaji jiakha, chi makanna chila, matong chila. Akhana, justice, mashun eina ot kasā hili. Bible hi, azingli haora pa chi. Ithum hi, church hiva, leikashiya, chikhamiya, church na, ithumli zangsa. Church hiva leikashiya, chikhamiya church na. Oh, Varivara china, Varena ithumli maleishi sāsi marāki china, hiwui yaonaobingna hi, ithum maleishi theiakha sakhaina, machimi theiakha sakhaina. Arui Tangkhulli shokda khalei hi, machimi theina. Chungkha, chieina ishi, ni news man ili hāng hāng. Ai, ojā na shape, laula. Ai, nali, phar phar haila, kap kap haila, ka, yazā bona shishimli vāshap chi chi. Chi pa chi i ringphā chila, i chili hāngkahai pamla, nana yarshila, i mayarshila kukhai. La, i machotla chi, na machotla, ili theiakha na chotna lei, la, i machotla, kukhai chila. La, i machot chila. Nana yangshi, mai, ai, chotna, nali hiyākha hānglu, nawui tungli tai tai, i to ki sāhaolu chi. Tana ngai hānglu, i sāki sāi. Chieina church liva, leishi katheina, chimi kathei, khamateina. Chili solaga, chili solaga, church hi deacon bingna meiphung ni de. Meiphung hili tang den jang. Mei sākhavai apam chi. Zatla chili hāng, Tangkhul eina hāng ko, Tangkhul context eina, meiphung ni. Zatla chili hāngra, khararchanla chili sāra, mi kazāla mi chili mizāra, mila entertain sāra. Meiphungli kapambing hi, meiphung ma church meiphung hi, deacon bing. Deacon lumhaiakha, church lungra. Deacon makhuinemhaiakha, church makhuinemhaora. Chieina deacon na lungra. Nathum eina nathum mashit phungra. Katom thei phungra. Khamanala mathei phungra. Picnic kavā chila phāna chila. Phazākhavai eina picnic mavāla. Ithum. Thāda lumkhalao eina picnic kavā chi phā chila. No? Chieina, ishi Meiteinao akhana. Thāda ringphai. Meiteinao akhana hāng chila. Iwui church, court kasā mi akhana. Ishi pastor khanina, ina senior pastor sāi. Thāda aming eina, iwui regular pastor lei. Ali ana hāng, naoshan mipā ina rālaga, "Pastor, ina ishi church li rālaga, sāngarākai ishi shimla rākasāra. Ina achi eina tangda, nana ili hāng, nana nawui junior pastor chili, a maphāmana, a hithāi, thangna lamang tuisho." Ithum vang machina shap. Lei je. Awui maphā makashung tarākha leisālapai. Thāla, a chithāda mahāngla. Ishi member lila kahāng lei. Nang chi mahāngmana. Chiwui eina ithum vang va. O, nani ini mashitlākmana pamna. Leishiroklāka. Chieina chi darkar sāi wo je. Yo, meiphungna. Church deacon mina makuira, makuira, sākha sāi. Chieina. Ani sāthunga vātale. Chikoli lei maningla. Ha. Ya, 8:30 lo phokte. Chao ku kubai sākha le. Ina wui ina hāng jing la. Ina hi hāng jing jala phok kubai la. Ai, kum phai. Are last ni, last ta tang ora. Ima ina khararchan hānga thākha, ami jim shung ora. Einstein okathuili thangmei meikap chi scientist, no? Albert Einstein. A hi Ava, awui discovery chi sākahai lila, university li vāla lecture sā ji. Theory atamna. Theory aja kachana kanda. Hithāla, hithāla, hithāla shokhaina. Chieina, ana phākhuikahai kaji thang chitheila. Awui driver chinala, kali vā kaji vāla. Phungngaila driver chi. Khikhala khi alungli khi zanglam theila chang. Kha Einstein na lecture sā chi kali vā kama. Phungngaina chi. Then thāda ani ni gari vā. University vākida zatlaga, "Sir, nawui lecture chi paina." I katang hāngthei chapchā. Nang chi theingarei. Einstein na, "Okay, aja na kao." University li vāda ali vāzangthei tuli mi. Chieina driver pa chili ka. Ani ni shilākalo. Driver ka, na ka. Einstein chi zingmi pam. Driver na lecture ka sā. Chapchāda sāi jo. Einstein. Ana chi ngana phungngaida. Sā, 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 sālo. Kokhaina. Mi tongda khan pamngai. Question sālei. Question sālei, upai malei chi. Chālaga thang, thang mai lak chili mi pai de cha. Nathum question chi kapaina. Iwui driver li ngahānlu chi. Driver li. Sai na zingmi pam chili. Chieina hi preivana ina ngahān shāsera da. Next year li kaning so. Question matheikahai ngahān so. Okay. Ara ma practical sāphara ka, ara minute tharāda, apanga lungli, thāda sāpho. Chi pastors wui deacon responsibility chi. Chieina chili solaga, iva, nashi, ara pastor, ram, pastor binglaga, nathum deacon bing Bible study sāda sai. So, nathum deacon meeting maningla, pamra jiakha shikha seihā sāsa, jiva maningla, pastor li ithumli Bible talk sālu. Bible matheila deacon sāshina jila. Bible matheila pastor masāpai jila. Arui hili lawyer sāmi tarā leile. Ithum sāra leile. Lawyer chi asa phāwai, phāwai. Kaji. Tangkhulnao lawyer hi khararnaoli, Ojā Daniel Ramsan. No? Sāra koma chi. Senior da lei. Lawyer thik leile de. Case sākhami lak kaji group leile. Khiwuivang eina law mathei. Katam matam maritla, degree la sāmangaritla, law mathei. Lawyer, lawyer. Case sākhavang ning akhana yui, akha para thei. Sāleida leida. Ya lawyer maphā, thik leida lei. Shoi sāmang sāmi sāmi group a. Court li maningrar. Kaja matamthu, mapathu. Chieina ithum pastor bingli, ithumli Bible tamchilu, kasai wo. Chieina ishi church li hāng hāng jire, iwui church kam keno pa hi. Iwui pastor Livingstone mi pa hi. Thāda hophok eina lingshurni. Bible college lila tamvāngasak, pāthāmi, Bible la tamkhui. Hanung, ina lairik chi pāngasak, hi kathā ri ning zek, zek. Last li, as, pastor ila, thāda Varewui thukmeida, chung, thākhanai, thukmeida zatngai. Thāda ina Bible pā, thāda Bible pā. Pālu je, pālu je. Pālu, kora na kora pālu. Page to page, cover to cover, ya. Thāda iwui Bible pā chi, hina pāphoki jino. Hina pāphola, hina ngatangki jino. Ithum Bible pā chi, Genesis 1 eina haophoklaga, Revelation chi, kuphai, kuphai de. Kha hiram pisangkahai, makhaning ya, bihai, kisāra, de hi. Ngazikahai. Hi, iwui Bible chi, hi, Bible tui maning china hi, reference wui khi, hivākla. Yanglu ya zangda hi. Hivākla, thākha, hi khuishok haosi, hi tākhaida haora. Yaranglu introduction na zangkhui china, explanation na zangkhui china, na. Bible cover to cover pālu, pālu, pālu da hāng china. Achākhong, chākhong na hāngni chang, ya, 18 times. 16 or 17, 17 times pāhaira. Kapā hi ngai. Ana hāngda, zingkum avali, mirinli zingkum avali, avali shida pā. Chi kuphai thili, awui tamkhui selam teihao, awui manglāli ngathukmei har. Hāngdimla. Yo, jali mang hāngyang. Kha ili, ina katei Tangkhulnao. Pastor akha. Ili chungmeida pākahai akhamang thei. Ini ningse. Yin thanai pai. Ini Varena marang marang leng. Bible pāshungshung ka reference kali ngahān. Iwui memory mamathā jida. Number chi ava reference sāthei. Iwui reference theira. Zangma chi thei. Kachang zangla chi maphākhuira, maphākhuira. Chieina iva pāli, pāli, pāli. Kathumshida pāi iva. Bible akha kathumshida pāi. Kathumshida pā, ina Bible li mark sāsera iva. Kathumshida pāhaiakha, khamati pa chi kali zangla thei tam pāngai. Chieina hi hai, hai. Chieina Bible hi hai. Kathum, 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 kathum. Chieina Bible pāphalungra. Bible pāakha, Varewui maram chi theingai theira. Chieina Bible study kasā chi darkar sāi. Kakhane akhana, nashi church khi sāngaikhala. Aims and objectives chi khalei darkar sāi. Ishi church va mission li ningsang. Ishi church va, nathumwui church sāli zangserda lei. Church kasā, chum hirang hai nang ne, chum khani hi church sāhaora, pastor quarter sāhaora, chiwui thili ishi mission sāra, chiwui thili support sāra, mili support sāra kaji khalei darkar sāi ho. Chieina church wui budget li 10% pava, every year 10% pava, mission wui da hāngsangngai. Arui ishi conversion na Assam li khi kasāda lei, actually ishi tarā kachohaira, ishi Longpi va shi kachohaira, Ojā Sumi kachohaira. Chungmeida chiholaga sākhavai darkar sāra. Kakhaneli, naoda va ishina chakda khalei, Assam wui missionaries tong chihong, kachāng ava ishi training. Loji ithum miki ne. Athumli shok maleila, pheisā maleila. Ishina train sāki no. Chieina missionary chi athum wonhaoki jina. Chieina ithumli support sākhavai vang, chi support sākhavai vang, church kachiva, deacon kachiva chi kathei darkar sāi. Kala ishiwui, athei ina hāngla, iwui William Pettigrew Research Institute chila, ila support kasā darkar sāi. Churches bing. Hi, ithum mang maningmana, i mi akha mang tolop milei, Doctor Sword li, Pathim Buddha plan. Expenses katong ishi mang, revenue pheisā mang. Kasemkami ki. Chieina ithum mi kathei sāra, ishi shimkhurna kachungkha mi. Thāda chi chieina mi kathei sāra. Yo, objective leira, ithum okathuili, Varewui tui hi tamchitheikhavai vangna kaji, khalei tharanli, ungshungmi jina, William Pettigrew li. Yangno England eina kachoda. Ramla makathei, kachu eina kakhala makathei, no? Kilung pom sa jila. Yangno, takha kaida chi, lau ungla report ungmi. Ram ungpam ai, report ungmi, ungmi chieina. Ithum achi Vareshi sāsi jila lei hi. Ithum shākha, shākha, makuwa lung hili. Ithum, i Shillong li pamda leiakha, Tyrannus Hall kasem atam tharan i lairik tamnao sāsāhaida, CBCNEI wui Tyrannus Hall kasemli. Lairik tamnaobing chi khuirālu theingai, just sponsor bing china. American Baptist pashi khangateida zanglu. Ithum va china ishi mati va china. Maonao akha Nagaland khani i, ishi mati va. Chili kavāli, Sema wui missionary. Last Nagaland li last missionary, Dilana Sodo. Last ni chi china. Sema wui Bible translate sāva. Last missionary. Anaolava chi zingkum shini. Sema li ni sā. Unghai, translate sākhuipai. Shang unghai ya, missionary shanghai chi. Ashi shimli phazā china. Ashi. Chieina ashina. Sema li pamthaola. Hoksā ya mi shi phangāli. Hoksā ya, zā ya hāngda mi ya. Theishila hāngmi ya. Pai chi chumna kazā chi ya. Kachāng khani zā mazāla chi va, zā. Kya zāda hai chi. Ana. Us, mazāra ni ke, zā sha. Chieina Angami zanghaola. Chieina athum Nagaland mi zanghaola, athum tati hoda athum ting tong, ting tong da. Shonni laa sāva chi, chi yarnu. Chi ithumla Sema, Angami laa chi sālaga tamkhuilaga vāhaida. Ara chi sālaga avāva, ava, anaolava. Anaolava chi zingkum thumrā, hangmati kahaisai. Katam. So chapsai kahaina shi. Aram tuina sāhaida jang. Tuiva maphaningla, kha akhon ma chi phaningda. Chieina, church hi thanvāna. Thanvālaga, ithum church hi vākhamtui tharanli, Sema chi. Ar, Dilanos li support sā, pheisā mi sāpi chi. China khi hāng, ya, ithum ashili athum. Nagaland wui, nathum Nagabingli missionary support sāi, i thuikatheiwui eina haophoklaga, hikhawui eina haophoklaga, seihā sāmilaga support kan. Chi atam chili, sāra sāhaola. Thuikatheiwui haophok eina haophoklaga, Nagawui vang seihā sā. Jide. khararnaobing china, aja nathumna chiwui athei chi ithumli kharā hi kaphānai. Ithum athei da lei. Chieina ithum mission kachiho hi mashimānmana. Varena somi. Chieina mission li ithumna chose, ishi TNBC sas cho. Sas. Cha. Lasi hānglaga aruili thanghaora. Church rā hānghaola. Arama practical na kha arui hi hānghao. Ithum aja ili Ojā Somi inili invite sāhaira. Hili sāpai da ini va, aja hili va, aja nashiwui deacons training refresher course hili ini zangpai da. Inina matuipai da. Khiwuivang i pastor sāsāda. Aruila sāda. I pastor experience lei kahaina. Deacon bingla wingda kahaina. Yangla. Deacon bingla khararok kahaina. Deacon la kharar, deacon la khararok kahaina. I deacon kathākhala jite. Adaina mila deacon paisa susu khami la thei. Mamilāk kaji deacon la thei. Chieina atam akhali deacon wui ishina, ina paisa hi khipāna mina li sākahai hili, iwui deacon akha shānglāk kahai deacon akha lupā shākhamang misāda, akya malung vārao ili. Zungmang makli lupā shākhamang misā. Akya malung vārao. Awui phung mihaowa. Mamikathei chang. Chieina mikatheibing khangaina mi. Eina deacon li nangtākahai mi, kala deacon experience. I church li plan sāhaira, Meitei church, church khangateilina. Kala Somina, sāma pastor sāhai. Chieina deacon maram, pastor maram, ni thei. Ai theiserra jin ko, kha experience lei. Chieina, nathum conference sāra jiakha, NTNBA lila, church lila conference sāra jiakha, khipāli horakhala kaji hi, chingthālai chu. Ai, aja kumali hora. Aja kumali hosa ji. Nathum meeting arei mathāra. Paisa tākmei. Aja, Ojā Somi ini rālaga, nashi deacon training li, thālāk eina, tongzai ji, zungmang lo holo. Tongzāmeira. Thālāk eina makānāmei, haion. No? Ai, pa phāmei, boss. Kha maningla pastor la masārang, deacon la masārang, church la run masārang, church kathi eina rātamchira jiakha, chi shoi. Ishiwui MBC li, EMBC li pamlaga, preinao, preinao maning, rānao. Zungong, ara shākahai, rākahai. Hangthu, shif kākahai atam tharanli. Zao, tere, rāpammi. Hey, dim. Hey, ya. Muthui. Ana khi tamse. Ngalā kathāda khuira. Preira kathāda sāra. No? Nao kathāda nganaora. Hi tamse jila hi. Ithum pura joker na. Chi joker matamla. Chi awon maningmana jila. Awui sākathei leilei. Chipa chili shichinlu. Chi masākatheipa chi mashichinlu. Arui ithum pastor sāhaira. Pastor sākahaibingli, pastors bingli training milu ji, pastor sākahai chi kathākhala. Mipai jidala. Kha maningla pastor masālākla, pastor li kathi eina rāhāng jiakha, chi nguida. Ishi imangna ara, Ojā Peter, Reverend Peter, ishi naongayarna, ishi naongalāva kho da. Ana hāngdala. Aja MTC li principal sāda, sāng sāda, Manipur Theological College li. Pai, Manipur wui Baptist Church shā thingkha shā kayākhala. Chili katongli zanghaira jaola na. Pastor training li mida, pastor bingna kathida kharda jina. Kakharar pastor bing sāsāki de, chithān masāki de, chila tamsei, tamsei, tamseilaga pastor masālākla sā. Pastor masālākna. US li vālaga, MTh katam atam tharanli, kashuka pastor sāhaoda. Pastor ministry jao, pastor sāhai. Athum senior bingli pastor wui apamla khami pai. Ana chi vātheilaga, iya kakhuiya. Ina kali hāngda kaji kakhuiya. Chi masālāki jili jaola. Yumshungla jila jam ningla. Kathei mathei. Lakha yang kharak chupai. Chieina chili pastor sā chi, iya o pastor sā ya kathei tala mo se. Theinao. Chieina experience khalei jing hore. No? Arui nashiwui kamkara, akhuila, samle pamar. Chungma khanimang. Akhui. Katharwui. Kha mission conference khala chi. Athumli khuiki jila chi. Mayangmili ngatālaga thailaga khala chi. Kha ithum missionary masālākra. Cross cultural la masā, lungwui jila. Sāmasālāka. Ningra jang. Chieina, khipā speaker li horkhala kaji chi, yākha. Varivarali kathei mili hora, topic chi kathei mili hora, experience khaleili hora, nathumwui ningkachāng, ho atamli mishapra kaji pa chi, hoki jino. Chieina chi conference kasālila, o khangatei kasālila, chi hora. Kaje naramli meeting sāsa, nathum hoki jina, nathum decide sāki jina, hi maphāmara, hi pa phāra, kaji pa chi sālu. Iramva, aja kumali hoira, aja kumali hosa, aja, chithāda masāpai. Chi masāpai rang. Ili, iyo youth camp li khareli sālāka. Ara youth camp li ramtuimilu da hojina, yo. Ngai jo straight. Chi yo ni. Ni thotra de. No? Kala evangelistic meeting manglāwui mara. Chili vang. Ye chili masāthei. Hai sā sādala. Kali sāthei mi tra. Kho ojā kasā maramli jiakha, chi i sātheimipai. Administration jiakha, i sātheimira. Chipa chi ina sāthei. No? Ojā, tamna, next year li nashi administration tamra jiakha, administration masinglākla tamhaiakha ina mashiki. I administration ni, i, thāda, tamhong jali, i makhalei tam. Ili dear friend UK pa shina, kachāng kachāng eina phungvāra, administration. Office, organization kathāda run sāra, mi kathāda hire sāra, kathāda sāra khala. Chi administration chi kali sāthei. Sāla sāi. Ta chi ina hāngpa ili holo, chi pam ning ho. Kha mi chi hi kannara chi pa. Hosei chida. So, ningshire. Ara next li ara ma, zin shong chi, sānaora. Ningshire ko.